sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Kas iti naibagak kadagiti imon unang upload tayo, daytoyan ti kanito wenno gundaway a panangibasak kadagiti kablaaw ti tunggal maysa. Daytoy ket dagiti nag-comment ken nagkablaaw kadagiti napalpalabas nga aldaw. Ket no adaman na labsak wenno saan ko a naibasa, kidawak nga ulitin nyo manen ti kumablaaw, iti kasta ket maibasa tayon tumanen iti sumaruno nga upload tayo. Makablaawan man ti pamilya Velasquez dita deppaar ti Al-Alinaw Norte, Nagilian, La Union. Hello kada kayo amin dita barangay Al-Alinaw, Nagilian, La Union. Naragsak nga ingkay panagdangdangag kakabsat. Kablaaw, nagapuka ni Ma'am Imelda Velasquez, Manipod, Riyadh. Makablaawan mo't ni Ma'am Sweet Scorpio NN dita Singapore. Hello Ma'am Sweet Scorpio, agyaman kami unay iti kanayon mo a panagdangdangag ken panagkom-comment. Hello mat kani Ma'am Leonora Bautista dita Binalunan, Pangasinan. Makablaawan kayo amin dita nga awan malabsan. Naragsak nga ingkay panagdangdangag Ma'am Leonora. Makablaawan mat ni Sir Jaime Rodriguez ni Kabsat Filipina Iyon, ni Ma'am Grace Elizabeth dita Quirino Province, kastamatan kani Ma'am Marilyn Salakop. Hello mat kani Ma'am Sally Benosa, kastamatan kani Kabsat Your Boy Aldrin. Hello mat kani Ma'am Roda Ramos, ni Ma'am Elena M. Bernate, ni Ma'am Brenda Dugas, kani Ma'am RJ XB05. Agyaman kami unay iti kanayon nga ingkay panagdangdangag. Makablaawan mo't ni Ma'am Jonalyn Salazar dita Singapore, kastamatan kani Ma'am Jasmine Rivera dita Qatar. Makablaawan mo't ni Ma'am Joanna Alonso, kani Ma'am Immaculada Santos. Makablaawan mo't ti pamilya Gutierrez dita deppaar ti Prado, Umingan, Pangasinan, nang nangruna kani Ma'am Mariel Gutierrez. Naragsak nga ingkay panagdangdangag Ma'am Mariel. Hello mat kani Ma'am Adela Vergara dita Hong Kong. Kumusta dagiti nagagaget ken naaanos nga OFWs tayo. Agan-anad kayo kumaakanayon papagayam. Ni Apo Diyos ti adda amang tarabay kada kayo kabayatan ti ingkay panagtrap-trabaho iti adayo. Makablaawan met ni Sir Edwin Agbayani akanayon kanu ti panagdangdangag na dita deppaar ti Alaska, USA. Hello met kani Ma'am Victoria Luis, kastamatan kani Kabsat LVD, kani Ma'am Mary Jane Taluyan. Hello mat kani Ma'am Rita Valiente. Makablaawan mat ni Ma'am Yosel Ocampo dita Kasili, Anao, Tarlac. Makablaawan mat ni Kabsat Jomari Dicano, kastamatan kani Ma'am Lenny Kalika. Makablaawan mat ni Ma'am Christine Rivera. Hello mat kani Ma'am Aini wenno Ini Chodoro dita Hong Kong. Naragsak nga ingkay panagdangdangag kakabsat. Makablaawan mat ni Ma'am Dalyasat, kastamatan kani Ma'am Resi Takmo Aliado. Shout out kadagiti Gonzales family ken aminan a bumarangay Tinagbakalan, Ramon, Isabela. Kablaaw manipod kani pagayam tayo a Resi.
Makablaawan met ti pamilya Wangwang di tabitnong Nueva Vizcaya, nang nangruna unay kada insan Mona Lisa ken ni Bayaw JR, ken iti si Bubukal a pamilyada. Agyaman kami unay iti kanayon nga ingkay panagdengdengeg. Makablaawan met ni kabsat Casimiro Bukayo, kastameten ken ni Ma'am Rosalinda Kalob. Hello met ken ni Ma'am Saning Marquez di Cagayan Valley. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg di Cagayan, ma'am. Agyaman kami unay iti anus yung agdengdengeg kadagiti drama ngayap upload tayo. Sapay kuma, tadi kay tumauma, kat itultuloy yu asuportaran daytoy a programa. Makablaawan pa ni Ma'am Lourdes Galapon, kastameten ken ni Sir Christian Pamitan. Makablaawan met ni Ma'am Marjorie Bubila. Hello met ken ka Ma'am Marjorie, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Makablaawan met ni Ma'am Crispina Laod, kastameten ken ni Ma'am Marjorie Ayop dita Hong Kong. Thank you Ma'am Marjorie, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Makablaawan met ni Sir Salcedo Mariano, ni Ma'am Releta Pascual, ni Sir Randy Ferranel, ken ni Sir Paeng Habon. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg, Ma'am, Sir. Naragsak met a panagdengdengeg kada Sir Arnel Sulaiman wenno Suliman, ni Sir Jake Olangco, kastameten ken ni Ma'am Tessie Alvarez. Hello met ken ni Sir Justin Liamera. Makablaawan met ni Sir Eddie Minor, ni Ma'am Nena Ibing, ni Sir Dong Magsino, ni Ma'am Apolonia Manalo, ken ni Sir Ben Tagos. Hello ken ka Sir Ben, pakichecklatan ti email ad tayo. Mabalin nga ijay yung isend ti surat wenno pakasaritaan ti biag akayat yo apay drama, Sir Ben. Agyaman kami unay. Makablaawan met ni Ma'am Esther Draculan Esther, dita depaar ti Abra. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg dita Abra, Ma'am Esther. Shout out kadagiti naayat adumdumngeg kadagiti drama tayo dita Abra. Nang runa unay, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Maragsakan kami unay ang makaammo nga adamat agdengdengeg kada tayo dita depaar ti Abra. Kinapudno na nakapasyar kami meten dita Abra idi napanatawan. Ijay munisipyo ti Dagyuman, naragsak a panagdengdengeg kakabsat. Makablaawan met ni Ma'am Jeline Vicente, kastameten ken ni Ma'am Marilyn Valdez. Hello met ken ni Ma'am Belinda Ramos dita Toronto, Canada. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, Ma'am Belinda. Agan-annad kayo kumaa kanayon. Makablaawan met ni Kabsat Lee, kastameten ken ni Ma'am Perlita Meriel ken ni Sir Renato Rapanot. Hello met ken ni Ma'am Cristel Joy Marba dita Mindanao. Shout out kadagiti pada nga Ilocano dita Mindanao. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg kakabsat. Makablaawan met ni Kabsat Two Tired Adventures, kastameten ken ni Sir Alex Liorca, ni Kabsat Ilocano ken ni Kabsat Tagaaway. Makablaawan met ni Ma'am G. Bisares, kastameten ken ni Ma'am Mary Grace Chofilo dita depaar ti Macau. Hello Ma'am Grace, agyaman ak unay iti kanayon nga ingka panagdengdengeg. Makablaawan met ni Sir Reggie Baguyo, kastameten ken ni Kabsat Shainwanas Piayas. Hello met ken ni Ma'am Mercy Baywa, kastameten ken ni Ma'am Ernesta Pisio. Hello met ken ni Ma'am Denilyn Mendoza dita Hong Kong. Makablaawan met ni Ma'am Elsie Sally. Hello met ken ni Ma'am Evangelista Lorenzana. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg papagayam. Pasensya kayo lakuman no adda nalabsak adyak na ibasa. Ket no kastaman bilang, di kay to ko mamauma ako mablaaw kan ag-comment manen iti kasta ket intay ibasa kadagiti sumarsarunupay a drama tayo. Ken pasensya kayon kadagiti pronunciation ko. Adda dagiti natangken ken naluneng. Ken adamet dagiti ditay unay maipronounce anagan ken apelyedo. Sapay kuma, taaw-awaten nyo latta to'y pagayam nyo.
Agpagyamanak manen ti awan sartay na nga ingkay panang tartarabay ken panang supsuporta iti daytoy a programa. Bueno papagayam, aging gamanen inton sumaruno. Toy pagayam yo, Freya Simsim, mangibatbati iti naragsak na bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.